A ver, ¿cómo que durum mixto sin ensalada, sin verdura? La verdura te la comes. 3 tomates te voy a echar, gilipollas. Que no, que aquí hacemos durums con carne y verdura. Y si no te gusta, te la comes. Y no me toques los... Te meto así con el... Te meto con el cuchillo, no me toques los cojones. ¿Cómo que un durum? A ver, es que me estás tocando los huevos. Me voy a saltar de la barra y te voy a meter una paliza. ¿Cómo que un durum con queso? ¿Pero qué te piensas? ¿Que esto es el McDonald's o qué? Vamos a ver. Carne y verdura, no hay nada más aquí. Mira, te voy a enseñar cómo se hace un kebab. Primero, racatum, corto la carne, ¿vale? La corto. Luego, te echo de esto, que no sé ni qué coño es. Luego, tomatito. Luego, la cebolla esta, que no le gusta a nadie y todo el mundo la quita. Y luego, esto verde. ¿Puede ser sin eso verde? No. Es que no. ¡No! Por favor, no me eche de eso. Pues te lo voy a echar. Es que no me gusta y a mí tampoco me gusta tu cara. Te vas a comer la puta carne con estas verduritas de aquí y si no lo quieres te vas a otra tienda. No me toques los huevos. ¿Cómo que mayonesa? ¿Cómo que mayonesa? Mira, me cago en tu puta madre. Es que no te lo... Me tienes... Escúchame. Carne, verduras, salsa blanca y picante. Y aunque me digas... Ay, picante poquito, por favor. Te voy a echar 20 kilos de picante. Te voy a echar 25 kilos de picante. ¿Por qué? Porque puedo, porque me sobra. Pues nada, pues ya está. Aquí tienes un durum con mucha verdurita, salsa blanca y mucho picante. Ah, y con extra de no llevar mascarilla, chaval. Que te aproveche, hijo de puta.